Nawˬ kaꞈ chaw aꞈ kehˉ mawˇ jaˇ-oˬ, teˇ g'aˇ pehꞈ ve kaꞈ สันติสุข mawˇ laˬ sheˍ le. สันติสุข le. Awˬ ta teˇ hpaˍ สันติธรรม ceˇ. Hk'a sawˆ ve สันติธรรม ceˇ. Mehˬ hpaˇ lehˬ le. Mehˬ puˇ nawˬ le. Mehˬ puˇ nawˬ. Mehˬ puˇ laˇ le. Mehˬ puˇ laˇ. Ngaˬ hui awˬ baˬ lo awˬ moˍ te leh maˇ laˬ, awˬ moˍ maˇ te laˬ ve le. Hk'e k'o mawˬ chehˇ ve chi meuˇ paˍ. Mehˬ kuˉ awˬ ve awˬ viˉ paˍ liꞈ hpu paˍ. Awˬ leh meuˇ hpeˇ maˍ deuˬ a. Hpu maˍ deuˬ, hpu maˍ deuˬ chaw. Yaꞈ nyi yawˇ hk'aˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e leh maˇ laˬ nyi. Yawˇ baꞈ chi hk'e leh kuˬ piˇ a ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui laꞈ shawˍ gu taˍ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ viˉ paˍ maˍ htaˇ awˬ pa le, ngaˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ g'a ponˬ ve pa taw le, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ a g'oˇ suhˍ hpehꞈ ve awˬ viˉ paˍ lonˉ le maˍ htaˇ awˬ pa bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, nyiˉ 11 hk'awꞈ ve kaꞈ teˇ pawehˇ te ve hk'a chaw liˇ va liˇ awˬ bon hoˆ la tuˬ yoˬ le. Ha lehˬ jaˇ le. Ngaˬ hui cehˬ hk'awꞈ a shuˍ htaˇ maꞈ bawˆ hk'e hk'a shuˍ shuˍ le ca dawˇ nyi k'o, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ maꞈ bawˆ leh k'awꞈ la leh meh htaꞈ k'o geh lawˬ leh hk'awꞈ caˇ ve hk'e le hk'a shuˍ mehˍ. Chi teˇ hk'aˇ awˬ yaˇ miˇ maˇ cawˬ hkawˇ hk'aˆ paˍ deˇ kawˇ le. Yaꞈ nyi awˬ kuˬ laˇ htaꞈ pa taw bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shuˍ htaˇ awˬ pa g'a hk'e yoˬ. Ngaˬ htaꞈ taꞈ uiˍ laˇ jaˇ le hk'awꞈ liˇ ha liˇ te ve ca kuˬ ve yoˬ mehˍ yawˇ le. Chi beuꞈ awˬ yanˇ co teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ law. Yaꞈ hpaˍ ca caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi nawˬ dehꞈ hk'e le ngaˇ dehꞈ, ngaˇ ceuˬ hkawˇ g'a kaˇ ve hk'aˬ ma maˇ bon uiˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ ceh tiˉ k'o awˬ hkawˇ maˇ daꞈ le. Nawˬ ngaˇ dehꞈ k'o awˬ hkawˇ daꞈ ve. Yaꞈ nyi awˬ hk'e jaˍ paˍ kaꞈ laˬ, htaiˇ chaw kaꞈ laˬ, laiˉ ceuˬ chaw ciꞈ jaˇ yaꞈ nyi le ha lehˬ jaˇ ngaˬ kaꞈ, a shaꞈ suhˍ iˉ chi hk'awꞈ gaˬ la-o le. Chi hk'e le lehˬ tcuhˉ tuˬ maˇ mawˬ daꞈ-e. Chi beuꞈ ngaˬ yawˇ htaꞈ ga piˇ ve, chi beuꞈ ngaˬ yaˇ kaꞈ yawˇ hui teˇ geh chehˇ ve htaꞈ pa taw, miˬ k'oˍ maˇ duˇ tuˬ ceh k'o hk'e, suhˍ iˉ chi hk'awꞈ chi hk'awꞈ kaꞈ g'a baˆ daꞈ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'aˬ gaˬ kuˬ laˇ ve ngaˬ lehˬ hk'aˬ gaˬ gaˬ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ shiˍ-a le ngaˬ htaꞈ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha bon uiˍ piˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ chi teˇ hkeh ngaˬ bon lawˬ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˉ hk'aw k'awꞈ e gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ha lehˬ a k'a hpfuhˇ kaꞈ piˇ tehꞈ chi teˇ hkeh ngaˬ bon lawˬ yoˬ le. 最後にで、お祈りをして、今日。 Daꞈ kehˬ jaˇ leh daꞈ kehˬ jaˇ leh co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ aˉ hk'aw tawˆ la leh, ngaˬ hui awˬ nyi awˬ naˉ teˇ hpaˍ awˬ liˇ cawˬ hk'e le, hk'awꞈ cehˬ ha cehˬ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, teˇ hk'aˇ le le, kuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve cheu laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ bon lehˬ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. A sho-eˬ htaˇ kaꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ te laˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ co-e hk'a gaˬ kaꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ geh leh i jaˇ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shu chaw ceuˬ lehˬ maˇ jaˇ. uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve chaw ceuˬ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh g'a hpuˇ daꞈ ve bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ bon leh ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. Hk'aˬ hk'aˇ chi hk'aˇ laiˉ chi hk'aˇ, yaꞈ nyi hk'awꞈ cehˬ chi hawˉ lo ngaˬ hui teˇ geh g'a henˇ g'a jawˬ ve htaꞈ pa taw bon uiˍ jaˇ. Teˇ hk'aˇ le le kaꞈ hk'a la taˍ ve, teˇ g'aˇ le le yaˇ nehˬ yaˇ nu chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ chi beuꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ca te toˇ ve htawˇ hkui sheh maˇ juˇ. Awˬ hk'eun htaꞈ ciˇ toˇ ve ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui awˬ nyi awˬ naˉ kuiˬ la teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ hk'aˇ le le, yaꞈ puiˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ daꞈ ve, teˇ hk'awꞈ nyiˇ teˇ chi hk'awꞈ peuˬ taˉ-oˬ, nyiˇ teˇ chi teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, 12 hk'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaꞈ nyi pawehˇ chi awˬ hk'aw lo hk'a loꞈ la ve, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a, neˉ hk'awꞈ 12 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ awˬ k'awˉ ji chehˇ leh, yaꞈ k'aw k'awꞈ ve naˬ hteˇ ve naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ. Awˬ pa, ngaˬ hui teˇ hk'aˇ le le yaꞈ puiˉ aˉ chi teˇ hkui awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ mvuhˇ teˇ hkui k'awꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ k'o, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ lo hk'a gaˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, luˬ ve sheˆ ve awˬ hk'eun ciˇ ve teˇ hpaˍ a hk'e le maˇ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ, daꞈ ve yaꞈ k'aw daꞈ ve hteˇ ve htaꞈ tiˉ toˇ k'ai puiˉ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui awˬ k'awˉ ji chehˇ leh naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ lawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ ca chiˇ nyi leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ paˍ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ daꞈ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve laꞈ sheh chi leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htaꞈ keu daꞈ ve awˬ bon shiˍ teˇ hpaˍ naꞈ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ meh htaꞈ cuˇ leh a hpaꞈ lo hk'e lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ meh, teˇ g'aˇ le le. Ngaˬ hui awˬ jaˇ neˉ hk'awꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. K'awꞈ le a ca taˇ laˇ paˍ ve hk'aˬ mawˇ piˇ leh chi chaw yuˬ k'ai piˇ a shuˍ hk'a caˇ gaˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le g'a k'awꞈ ve yaꞈ k'aw k'aˉ lo le hk'aˬ mawˇ piˇ a ca taˇ laˇ taˍ ve htaꞈ k'oˆ tcuhˇ yaꞈ piˇ a le. Teˇ g'aˇ tcuhˇ tcuhˇ hk'aˆ ve leh awˬ hk'e caˇ k'oꞈ e le. Chaw hk'aˬ mawˇ piˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ le, teˇ g'aˇ tcuhˇ tcuhˇ hk'aˆ ve leh awˬ hk'e caˇ k'oꞈ e laꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo bon uiˍ jaˇ ve yoˬ teˇ g'aˇ le le. Hk'e te hk'aˆ caˇ k'oꞈ e le, a shu hk'aˆ k'o a shu g'a ve mehˍ. A shu hk'aˆ caˇ gaˇ ve hk'e meuˇ caˇ le. Hk'aˆ caˇ, hk'aˆ caˇ. อร่อยไหม โอ้ สุดยอดมากเลย